Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir, aqkaq tsawrjeuq yawqjeuq navluf, aqkaq-euq shiqshaq taf-eu Aqkaqyaq pyeuf-eu deuq dawqtawvluf-anr yawqnan navluf dawq ngaeqcawq-awr, daefzir yawshuif-eu jar bifnaeq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui daefluf-eu heu tiqzir-aq, daef-eu zir yawoer mae. Yawoer heu zir-aq, jir-eu baw mae de. Jir-eu maqbaw-eu, cawv-ir-eu maqbaw-eu, diq ngae maqshir puiv ngae maqjav-eu daef-eu zir yawshuif nawr tiqnan ya mae. Aerkhawf, nawr aqjox-aer yaya-eu laer garkawv maqsiq nya mirnae, ngar nawq-anr jamaeq ma. Garkawv heudeuq nawr siqnya ni, aqgar yapov-a laer aer nar, Jarlif laer aer-eu Miqyaer-euq dawqkawq boftaq-euq pardmq-anr nawr yapov mae. Pardmq khoer-aq, Jarlif laer kur-eu mae. Jarlif laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq sanqbof laer kur-eu mae de. Teubaqda nae nawr Miqyaer zaq pyeuflarni, Miqyaer nawq-euq gharduq, ngaq-euq gharduq laeqhmq taq-eu mae. Teu uqtaf, nawr yawqnan navluf heugar dzawgeuf nar, par siqnya dzaeqlar taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr aqgar ir-awr, aqjeq mr ir-awr ghoflar te. Ghaqdoer doer mir-a lor. Doer taef-a aerlawq la. Ngar nawmaf-euq tsawrmyanr maqsiq nya khawf, narhaq luf-eu deuq-euq gharduq guiqlanq shar ma. Ngar maqsiq nya maqmawr nya khawf, Miqyaer nawq-anr siqluf mawrluf-awr, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifkhof naeqlaf-euq mae. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu tsawrhaq narhaq-eu arpoeq ya mae. Arpoeq khoer-aq, aqjeq-aq, khaeq narhaq sher. Ngar aernaeq nya. Nawq-euq nymrjir-anr nuisar of-eu jeq bi keuvle. Nawq-euq zaqmiqzaq yawqghaq navluf jawrshar dov jawrshar ya uqtaf, nawq nae mr-euq jeq shar-euq kar yawqjeq navluf-anr Miqyaer guiqlanq khofkhof naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr iqnan aqcawq-eu gar mr-ir nar, nawr yawf ngaef-aer mrnaeq ma lor. Yawsanr ghaq nawq nae kharmr-euq lof-aer geurni ghaqgar poeq biflaf taef-a. Miqyaer khawf teulof-aer dur taef-a. Nawr yawqnan navluf narkhaq-awr dzawgeuf luf nar, Miqyaer-aq, nawq-anr maqgeur gar keuvni guiqlanq bifnaeq laf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr tiqkhaeq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq sher. Heu-aq, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-euq garkawv mae. Panmaeq-eu sanqbof Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq, mqtav ghaqkhaer ngaq ghaq tiq ghaq darhae baw-eu ngaq hmq tiq hmq-eu garkawv mae. Yorhaq aer-eu, aqyawf nae mawr-euq mqtav ghaqkhaer ngaq ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, mq-anr nae mirtsaq khoertav ga taqle-euq aqguir tiqsiq-anr mawr-euq ma laer aer-eu mae. Aqguir khoersiq-anr maqli ir nya-eu duqkhanq-anr pan-eu manqtawf tawqdur bif-eu mae. Aqguir khoersiq maqli ir nya-eu duqkhanq-anr pan ngae, duqkhanq khoerkhanq-anr nae miqdzaq jaev bymr bymrma-euq uqkhoeq lof-aer tuvdov lar gar Yorhaq yamawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqguir khawf tsawrhaq lof-aer gar mrnya mae. Maqli ir nya-eu duqkhanq-aq, aqsurghaq-euq gharduq nga laer aer nar, naef Saqdaq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaqkhav ghaqyaq ghaqkhaer deuq paftawf taq-euq tu-anr, maqli ir nya-eu duqkhanq laer kur-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 1-3 lafkhoer boftaq-euq, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae yafkale gar Yorhaq nae mawr-euq, mqtav ghaqkhaer khoerghaq maqli ir nya-eu duqkhanq-eu manqtawf tawqdur hawr-eu smrcav cavma yurluf mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq naef Saqdaq laer kur-eu byavyanq khoermawr-anr nyaef-awr, kuircuf lafcuf cuf taq-awr, li ir-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr nyaef-anr taq-euq mae. Byavyanq khoermawr-aq, naef Saqdaq laer kur-eu arkhof arlawr yawhaiq khoermawr mae. Tiq her khof maqbyan lar-euq khoer-aq, tsawrjeuq tsawrca deuq-anr maqpar mur ya maqpar shuir ya nya mae. Mqtav ghaqkhaer nae naef Saqdaq-anr li ir-euq maqbaw-eu duqkhanq-anr nyaef ur-awr nae piqtaeq taq-awr nae, khoertav jmq diqtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer mrluf mae. 1000 khof byanlar nar, aqyawf-anr tiqkhaeq pyaeqdov taef-a. Yorhaq nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu tiqdeuq-anr yamawr-euq mae. Khoerdeuq-aq, yarkhaq dar-eu aqkawq-aq ya-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 3 lafkhoer boftaq-euq, uqkhoeq khoer-euq lafkhoer nyaerbanr ghawqmyani dovlar-awr, mirtsaq khoertav gale-eu mae. Nyaerbanr khoerdeuq-anr mirtsaq khoertav-euq boeqkaq lafma-euq baoq lof-aer dur-eu baoq bif-eu mae. Mirtsaq khoertav daef-eu javguv javgav-anr arpaf khar nyoer-eu yawqjeq navluf-anr, arbawr dawqtawvluf-anr taq lavcawv siq de. Narkhanr-anr Miqyaer-euq jmq maqdiq taq-euq tsawrhaq-anr taef-aer lavcawv de laer, nyaerbanr khoerdeuq-anr aernaeq-eu mae. Nyaerbanr khoerdeuq tsawrhaq-anr lavsaef-eu aqkawq-aq maqya-aq, bala ngaq siq byanni khaeqnaeq khavnaeq-eu aqkawq-aq taef-aer ya-eu taefmae. Boeqkaq lafma kawf-eu lof-aer, nyaerbanr khoerdeuq khawf tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyaerbanr khoer aqjeq dzaqtaq. Nyaerbanr-aq, arpaf dzaq-eu beuvtawr la. Aerkhawf ni, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, arpaf khawr-eu javguv javgav taqdzaq, arbawr khawf taqdzaq. Ngaq nae khar baetaq-euq jeq tiqjeq-anr-iq taq lavcawv, tsawrhaq-anr lavcawv laer aer-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae nyaerbanr khoerdeuq-anr aernaeq-eu, tsawrhaq-anr khawf taq lavcawv laer aernaeq-eu mae. Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr aqkawq-aq maqbif nar, tiqjeq maqmr nya-a. Bala ngaq siq teu-aq, smq bymr tiqbymr-anr lavcawv-eu lof-aer dur-eu mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer, tsawrhaqzaq deuq khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr, shir-eu jeq-anr sharpov luf mae. Aqyawfmaf shirmawf duidui khawf, shir-eu jeq maqpov mawrnya-a. Aqjeq mirnae, shir-eu jeq caevdov-euq mirnae mae. Nyaerbanr deuq guirdeuv laer laeqhmq taq-euq manq-anr dur-eu mae. Shuir uqkhov-anr dur-eu jeq, nyaerbanr khoerdeuq-euq uqduq-anr khovluf mae. Nyaerbanr khoerdeuq-euq myavpyawq tsawrhaq-euq myavpyawq-anr dur-eu mae. Caerkanr-aq, yaqmiqzaq-euq caerkanr lof-aer dur-eu mae. Sheuq-aq, arlav ja shir-eu sheuq lof-aer dur-eu mae. Nyaerbanr garkawv yageuf-eu jeq maqngeur-a. Yageuf-eu jeq-anr baoq anr-eu lof-aer dur-eu taefmae. Aqyawf-euq khanq-anr daeqdaq duq-aq, smr nae janr taq-eu lof-aer dur-eu mae. Aqyawfmaf danrdiq diq-eu tersar-aq, guirdeuv gar caev ghae luf-eu manq lavlawq ghawqmyani-eu tersar lof-aer manr-eu mae. Aqyawfmaf-euq dawqmiq-aq, boeqkaq lafma-euq dawqmiq lof-aer dur-awr, byav iq tsof-eu mae. Aqyawfmaf-euq dawqmiq lafkhoer bala ngaq siq byanni tsawrhaqzaq-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu baoq anr-eu mae. Aqyawfmaf-euq sanqpaq-aq, maqli ir nya-eu duqkhanq-eu ghaqkhaer mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, lavcawv-eu ghaq laer aer-eu mae. Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr taef-aer khaeqnaeq khavnaeq-awr lavcawv-eu mae. Aqyawfmaf-euq lafkhoer naef-eu dof anr-eu mirnae, nuima yawghanr mae. Teubaqda nae khaeqnaeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 13-anr nae yawhuiq 9 yawnyir 12-anr keuvni, tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu yawbae pov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq nae yamawr-euq mq-eu ghanrcae khaqdzer dzerma tiq mawr yawluf mae. Khaqdzer khoermawr tersar yawkhav-aer aer-eu, darhae maqya baw-euq mqtav ghaqkhaer smr ghaq jawr-a siq. Khoer smr ghaq darhae bawlar-eu baqdanae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yanoeq shaq, yanoeq shaq, yanoeq shaq duidui mae laer smq pov aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq par keuvle-a siq. Khof ghaq khawr-eu shif ghaq darkhaev maqya baw-aq siq. Nymq-mr mqtav ghaqkhaer khof ghaq tiq ghaq darkhaev baw-eu garkawv, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 13, 21-anr keuvni mae. Yorhaq aer-eu, mqtav ghaqkhaer khof ghaq tiq ghaq darkhaev baw ngae, Miqyaer-euq maeqshi jav-eu shuir nae janr taq-euq lawrduq-eu uqcoer oeqcoer-anr nae tersar manrdov le gar yagaq-eu ma. Tersar khoer-aq, urpaqlar lawrbaq lawrjer paftawf taq-euq mqtav ghaqkhaer oeq ghaq-anr pyaeqnaeq-awq laer, darkhaev yurluf-eu mqtav ghaqkhaer khof ghaq tiq ghaq-anr aernaeq-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaqzaq smq bymr tiq bymr-anr saef-eu laer laeqhmq taq-euq mqtav ghaqkhaer khoer oeq ghaq-anr puirnaeq-eu mae. Mq khoertav jav-eu lawrduq khoer-aq, mirtsaq khoertav jav-eu khmq lof-aer arcuiv durler mae. Shuir nae janr taq-euq lawrduq teu-aq, yawsaw jeq dov-awr lawrnaeq-eu jeq-eu gharduq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer boftaq-euq, aqcawq nae uqduq yur-euq gar yadaq-eu deuq tersar yawkhav aer-eu, dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu Sanqpaq-or, nawr-aq, yawmuiq yawshawr hawr-eu yawtsaq yawdawr mae. Ngamaf-euq siq-anr bi yoerdov jir naeqlaf-euq mirtsaq khoertav jawr-eu deuq-anr khaeqnaeq ir-eu aqmyanni jav taq siq laer, aqyawfmaf Miqyaer-anr narhaq-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr shar-eu mirnae teudeuq pyeuflar-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 3, 5 lafkhoer paraer-eu, shuir oeqlanq yurluf-eu mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq dovle-awr, lawrduq dawqpae yawfluf mae. Nuirmanq manqma-euq maeqshi jav-eu shuir nae janr taq-euq lawrduq-euq khoertav, Kalizaq dawqtawvluf-eu guiqlanq shardawq naeq-aer lawrnaeq-eu laer dov-awr damq-eu yawsaw jeq ghawqmyani mqtav ghaqkhaer-anr bifnaeq-awr, mqtav ghaqkhaer khoerghaq-euq aqlaf lafkhoer anr-eu dov-awr damq-eu yawsaw jeq-euq uqkhoeq, Kalizaq-euq guiqlanq shardawq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq maeqshi davler luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teudeuq baqdanae teugar nae yarkhaq darnaeq-awr, teugar davlar-awq laer aer-eu dawq yagaq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, urpaqlar lawrbaq lawrjaer Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer oeq ghaq paftawf taq-euq mae. Teu-aq, mq khoertav maqngeur-a. Mirtsaq khoertav mae. Mq khoertav Miqyaer mirkhanq lafkhoer-aq, maqmuiq-eu jeq maqurler nya-a. Urpaqlar lawrbaq lawrjaer paftawf taq-euq mqtav ghaqkhaer teu oeq ghaq naef Saqdaq-euq kuirlaf mae. Miqyaer-anr muir-eu deuq, Miqyaer-anr puiq-eu deuq mae. Miqyaer aqjeq mirnae bipyaeq-eu nga laer aer nar, maqmuiq-eu jeq bipyeuf lar-eu laer pyaeq-eu mae. Tiqkhaeq taef-aer bipyaeq-eu mae. Miqyaer nae aryamq khoer yamq-eu gharduq, arkhof khoer khof-eu gharduq, bala khoer shiq-eu gharduq, arnan khoer nan-euq gharduq, naqliq khoer laf-eu gharduq bijawr-eu taefmae. Aqyawfmaf naef Saqdaq-euq kuirlaf geuf khawf, Miqyaer nae aqkawq-aq maqbif nar, tiqjeq maqmr nya-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 5 lafkhoer boftaq-euq, nyaerbanr khoerdeuq-aq, tsawrhaqzaq-anr lavsaef-eu aqkawq-aq maqya-a. Khaeqnaeq khavnaeq-eu aqkawq-aq ya-euq taef mirnae, bi nar-eu taefmae. Aerkhawf, heudeuq-aq, tsawrhaqzaq smq bymr-anr tiqbymr saef-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer nga sharnoeq sher. Heu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae tiqpov taef-aer maqbi saef jir, smq bymr-anr tiqbymr bijawr tawq-awr, saef jir-euq khoerdeuq-anr haw-awr daef yaf-eu deuq ngaq-anr khawf keuvle-eu jeq nga laer binoeq pov-eu gharduq Miqyaer aryamq biftaq-euq mae. Smq bymr-anr tiqbymr saef, nyiq bymr-anr tiqbymr saef-awr nae arsaq saq ngae saef jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer zaq maqgeuf-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-eu deuq-anr, Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer aqkawq-aq biftaq-euq aryamq-anr, Miqyaer zaq geuf-awr Yeqsur-anr ghoelar-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 16 lafkhoer boftaq-euq, Yorhaq aer-eu, Manqjir-eu yaer armyav ghaq byan-eu ngaq-anr aernaeq laf-eu mae. 200 lam ghaq byan-eu mae. Aerkhawf, Yorhaq manqjir-eu yaer khawr-eu mqtav ghaqkhaer aqjox-aer nga laer maqbof-anr taq-a. Aerkhawf ni, guirdeuv-eu yaer deuq dawqtawvluf naef-eu kuirlaf taef mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 17 lafkhoer boftaq-euq, teu smr jeq aqjeq mirnae dovlar-euq laer, yawnyir 18 lafkhoer maeqnaeq-eu mae. Yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yorhaq aer-eu, Yawsanr lafkhoer ngaq nae yamawr-euq manq hawr-eu manqjir-eu deuq, manqjir luf-eu deuq, khanq-anr daeqdaq duq dmluf mae. Daeqdaq duq khoer-aq, miqdzaq lof-aer nerceuvni ghae-eu nyoerleuq leuq-eu khawr-eu, miqdzar dzar shuir lof-aer shuirnyaev ni ghae-eu mae. Manq khoerdeuq-euq uqduq-aq, aqjox-aer nga. Arlaq jaqshir-euq uqduq-anr dur-awr, khaqmae lafkhoer miqdzaq miqlmr, miqdzaq uqkhoeq, miqdzar dzar shuir heudeuq dovlar luf gar Yorhaq yamawr-euq mae. Manq khoerdeuq-euq khaqmae lafkhoer nae, tiq, miqdzaq miqlmr, nyiq, miqdzaq uqkhoeq, smr, miqdzar dzar shuir, heu smr jeq dovler-awr, heu smr jeq baqdanae tsawrhaq smq bymr-anr tiqbymr shir-euq mae. Yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, teudeuq-anr yanr-awq laer aqdui tsawrhaqzaq-anr maeqnaeq mawf-eu mae. Manq khoerdeuq-euq baoq-aq, aqyawfmaf-euq khaqmae khawr-eu dawqmiq lafkhoer anr mae. Aqyawfmaf-euq dawqmiq-aq, arlawr-anr dur-awr, uqduq khawf tsof-eu mae. Uqkhoeq khoer nae aqcawq-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu mae. Aerkhawf ni, tsawrhaqzaq maqnoeq pov maqnoeq par-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, aqcawq shirgar mawr-euq deuq, maqshir ni dzer-euq deuq, maqnoeq pov maqnoeq par-a. Teubaqda nae teudeuq khawf yadaq taef-a. Khaeq-eu khav-eu khoer smr jeq, uqmov maqya shirni dzeur-ir-euq tsawrhaq, yawqha-euq aqlaf nae janr taq-euq deuq-anr maqnoeq pov maqnoeq par-a. Naef-anr uqduq tanq-eu khawr-eu, pyurshuir guiqshuir khaqlo heudeuq yur-awr, heudeuq nae taev taq-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu maqbyaerdzae-a. Tanqpanq aqma mawrkawr teudeuq-aq, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae taev taq-euq mirnae, naqbawr maqgaq nya, myavnuiv maqmawr nya. Aqjeq mirnae, Miqyaer laer shawr nae uqduq tanq-eu nga. Heugar hawngae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr yawr banq-eu jeq taef-aer mrluf-eu mae. Teumirnae, heudeuq byaerdzae-awr noeqpov-awq laer Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aryamq biftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq-aer sharnoeq sher. Aqdui mirtsaq saqjaev yur-awr, mawrkawr taev-awr nae, yawqha-euq Miqyaer bigeuf-eu laer aer-eu teu-aq, ngaq-anr noeq maqdov nya. Dawq khawf maqngaeq nya, naqbawr khawf maqgaq nya gar, aqdui-euq yawf-anr aqjox-aer bi khaw teq bi khaw pir nya-eu, aqdui-anr aqjox-aer guiqlanq bibif nya-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae baetaq-eu jeq arbawr khaqlo mirtsaq heudeuq yur-awr nae taev-awr pyaf-awr, Miqyaer laer sawr-eu-aq, tiqpawf-iq maqtsaq-eu nga. Teumirnae Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teubaqda nae heulof-aer mrluf sharluf-eu yawqjeq navluf byaerdzae-awr, aqyawf jawrpaw ghofpyawr lar-awq laer, Miqyaer yawqnan navluf aqdui tsawrhaq dawqtawvluf-anr dawq bif luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aryamq tsaq ngae, Miqyaer-anr pov-awq. Nawq-anr gaq-eu, nawq-anr bae-euq Miqyaer ghaq-anr pov-awq de. cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jircoer. Jawrnya jawrhuiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr tiqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.